bai lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi. Televidente, awe den nos programa Herencia mi ta combersa cu un persona cu no ta mas yong cu mi, pero no ta no ta excepcion. Mas bia mi ta entrevista hendenan mas yong pa motibo cu nan tin cierto conocimiento di comparti. Anto awe den nos programa mi tin Angel Juvenal Barzi, e ta nace 24 di november di 1956. Mi ta combersa cune tocante specificamente otro banda, pero tambe un tiki riba su bida pa nos sa ken e ta. Dies nos ta bek. Invitado awe den e programa Herencia ta Angel Barsi. Angel, danki pa ta den nos programa. Ta elegante bisti. Danki, danki. Ta hasi mi best semper. Mi ta elegancia. Ta sinti mi malo ki nan ta Cuba. Mi sa cu mi polo shirt. Pero ya, nos e programa ta un programa mucho simpel. Anto. No, maar ook is dat de pa won bisti net zeker. No, pa televidente. Tambe. Angel Barzi, mi telefon mi ta, ya, di una, no, no mi mester busca e origen di e fam. Bon, e origen ta un origen ingles, ingles, si, di den Caribe, di e isla di Montserrat. Si, e ta un isla den Caribe, un isla masha bunita, ta volcanico si. E mi famianan, mi mama a bini djinanan, si. Anto masha nos a keda kinan fe aña diesnuebe diesnuebe nei nan a bin establece kinanan na Shell. Mi opa a bin traha na Shell, na isla, na Shell e tempo ei. Anto asina er a bin ku su yunan, anto nan a bin establece kinanan. Anto bo a bai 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 Montserrat? No, mi no a bai Montserrat nunca. Pero mi a es decir, interesá si riba e struktura, infrastruktura, kon e bibensia ta einan. Semper mi a tende si ku ta un isla masha bunita, masha bèrdè, masha vruchtbaar, dor ku e ta un isla volkániko. Anto kaminda islanan volkániko bo ta haña ku e tera ta masha vruchtbaar, masha fèrtil. E ta produsí vegetashon masha bunita, naturalesa masha bunita. Anto e ta un isla hopi turístiko, hendenan ta gust'é. I algu remarkabel ta ku mi ta kòrda ku The Beatles un tempu ya a bai residensiá einan, si, nan tin nan residensia einan, einan ta pasa vakansi, pasobra ta un isla masha bunita. E ta un isla ku ta pertenesé na Commonwealth tambe, British Commonwealth. Sí, nan ta bini tabata un kolonia di Inglatera. I p'esei bo ta haña tambe ku hopi di hendenan di Montserrat ta emigrá, nan ta bai Inglatera. Mesun kos ku yu Kòrsou, ya, ta biaha bai buska un mihó bida na Hulanda. Asina e hendenan di di Montserrat tambe. Despues dje volkan aki tambe masha hopi di nan a bai buska un mihó bida aya na Inglatera. Bo mes, bo ta di kuantu ruman boso ta? Bon, nos tabata nuebe ruman, dos a fayesé na geboorte, si, anto nos a keda seis ruman awor, un a fayesé dos aña pasá lamentabelmente, ruman hopi stimá. Un ruman dame tabata hopi kerí seke no ta yuda nos hopi. Ta biba na Hulanda. Era bai kome ku Willem Alexander ku Maxima. Nan sali ke era burger di Eindhoven, Cynthia Dien. Era burger di Eindhoven tabata yuda e antianonan ku ta tin problema, ta tin su stichting. Ora antianonan ku tin problema bai Hulanda, anto nan ta tuma kontakto kuné. E ta regel tur asuntunan sosial, kas, etsetera, pa e antianonan na Hulanda. P'esei ora ku era muri, ta bo bisa ta henter Hulanda ya a bai su morto. Sí. Ki konta mi tiki di bo bida, edukashon, ki trabou bo ta hasi? Bon, aktualmente mi ta predikador di e palabra di Dios. Sí, na Radio Delta pa dieseis aña kaba. Anto tambe mi ta médiko misionero, ke desir mi ta importador i eksportador di medisina en general, pero mi ta focus riba medisina natural, riba medisina natural. Sí, anto nos tin masha bon éksito kuné. Hopi hende ta haña nan sanashon, ya, i huntu kuné nos ta kompartí e palabra di Dios. Pero mi mes a studia. Landmeetkundige, landmeter, mi ta traha traha na kadaster, mi ta un landmeter gediplomeerd, mi a traha diesinku aña na kadaster, etcetera. Asina ei, esei ta mi profeshon, pero e kos ku mi ta dediká mi mes na dje awor i mas tantu, ya, eigenlijk mi mester kontestá bo, mi ta un yu di Dios. Sí, esei mi ta, mi ta un yu di Dios. Tur hende ta yu di Dios segun bo? No, segun Bijbel no ta tur hende ta yu di Dios. E hendenan ku a bati Hesus mata na e krus ei no ta yu di Dios. Nan no ta yu di Dios, nan ta kriatura, nan ta kreashon. Bo sa, meskos ku e flor, e mata bunita, kreashon di Dios, Dios a krea nan, pero nan no ta kere den Dios. Awo esun un di esunnan ku tabata banda di Hesus riba e krus, ku a kombertí na último momento, esei si a bira yu di Dios? Ata bo ta bisa ei, a bira yu di Dios. Ora bo apseptá Hesus komo bo Salbador, bo ta bira yu di Dios, pasobra Dios a manda Hesus pa bin salba nos. Anto esei a apseptá Hesus komo su Salbador. Awor el a bira yu di Dios. Pasobra ora ku Adam ku Eva a peka, ya, nan a pasa bou di dominio di diabel. Ya, nan a obedesé e diabel. E ora nan a bira yunan di diabel. Hombre, na kai bou i por Nos tur ku a nanse di Adam ku Eva, ya, tambe ta nanse yunan di diabel. Ami a nanse yu di diabel. E ta bisa bo den Juan 8, 44, Hesus ta bisa bosan, no ta obedesé mi, bosan no ta obedesé bosan tata, boso bosan ta yu di bosan tata, e diabel. Nos a nanse ku naturalesa pekaminoso. Nos ta nanse den rebeldia kontra di Dios. Anto p'esei Hesus a bin buska nos. Pasobra ora ora Adam ku Eva a peka, nan a bai skonde den e hòfi pa Dios. Ki Dios a hasi? Dios a bin buska nan. Dios di, Adam, Eva, unda boso anda? Anto pasobra fe di e hende kuminsá hui pa Dios. E di, M'a tende, Adam di kuné, m'a tende bo bo bos, bo stapnan den e hòfi, anto bo a bai skonde. Ya, anto Dios di kere, Ah, akaso bo a kome for di e fruta ku mi a prohibí bo? Esi fecha dia, ora hende a hasi piká, hende ta huyi pa Dios. Ya, anto Dios, den su amor pa nos, ta buska nos. Ok, Angela, nos bai na otro banda. Ok. So, bo ta hasiendo un tiki sluikreklame ora aki. Sí, sí. Pero otro biaha bo ta bin Bonaire, laga mi sa, ora nos hasi un entrevista ku bo. Riba e tópiko ei tambe. Pasobra Ey! nos tin otro programa ku yama Boneiru Ayer i Awe. Anto pa kasualidat e siman aki mi ta tin un predikadó den e programa. Ke men di manera di rau por papia nos por traha dos tres programa riba e tópiko ei. Ah, gustosamente. Ta mi tema favorito. Laga mi sa ora bo ta ei. Ta mi tema favorito tambe. Sí? Esta bon no. Ami mambe Mi sa ora mi ta yu di Dios, pero. Mi por husga. No, bo por bira yu di Dios. Bon, laga nos bai otro banda tin mi akinan huntu ku bo. Pasobra bo ta un persona ku ya, loke mi ta mi ta ripará ta no abo so, mi a entrevistá hopi hende. Sí. Hende di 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 ya di Kòrsou. Laga mi na bo mi a kaba entrevistá ayera Tom Presti. Hende di. Otrobanda. Ok. Nan ta bira masha líriko, poétiko ora ku nan papia, Sí. nostálgiko ora nan papia di Otrobanda. Anto ta un kos ku ami para for ta komprendé fásil. Dikon Otrobanda ta asina spesial? Bo ta tende nan papia masha di otro barionan ku asina pashon ku di Otrobanda. Bo sa, wak, e Otrobanda tin un kos kuné partikular, pasobra e ta distinto tambe for di tur otro bario na Kòrsou. Kiko ta hasié distinto? Ku e ta city, e ta e kapital. Pero ta mitá kapital e ta. Sí, e ta parti dje kapital, e ta Willemstad. Ya, e ta kapital, anto esei ta hasi el laga nos bisa, wak, e ta distinto for di kunuku. Por ehèmpel, Soto, Willembrado, Barber, Westpunt, ya, pasobra su struktura ta diferente. Ayinan den e kapital bo ta haña tur sorti kos, por ehèmpel, bo ta haña tur e pakus den. Na Westpunt bo ta haña pakus. Ya un kadena di pakus, ya. Montaña, laga nos bisa diskoteka, montaña masha hopi bar, etsetera. Anto tur eseinan ta hasi el diferente. Anto bo por gosa di tur e atrakshonnan ku tin den sentro di siudat edanan. So mi ta awor ki eindelijk mi ke papia di otro banda, e ta bisa otro banda city, e ta parti di kapital, e ta un city. Anto bo sa ora mi sinta pensa tur hende laga mi bisa den kunuku o pafó di stat ne akinan na Hudou ya nos tin un kura ya pero ora bo ta biba den otro banda kaminda mi ta biba ya henter otro banda kaya grandi tur e lugar ta mi kura ya pasobra mi ta sali aña mi den kaya di otro banda den e pakusnan. Ya, den brede straat tur auto etcetera ku tur e hendenan. Pero pa lanta den e bario? Ma nanse. Nase i ki biba einan. Si, ma nanse. Ma nanse na Batipaña ku tambe ta un parti di otro banda. Na Batipaña ta kant di laman. Mi papa, mi opa, ya, nan tabata ku e boto einan tur meinta anto bai isla. E bote isla ta bin buska e trahadónan na bati paña nan, ya ta bini un wèrf einan, anto nan ta bai nabegá bai isla, anto nan ta para einan na wak-e, etsetera. Masha bunita. Den mondi kanti laman einan a mananse, ku aire fresku di laman, masha dushi mes. Anto remarkabel ta ku ora mi ta chikitu, tres aña, kuater aña, Nan a bin tumba e bario, tumba tur e kasnan, pasobra nan ta bai traha e brug nobo, brug Juliana. Anto nos mester muda for enanan, ya, buska otro kaminda pa biba, ya. So nan ta bai traha e brug, e pia di brug tin bai para enanan. Anto asina e bario a disparsé, ta tin masha hopi hende a biba enanan. Mi ta kòrda mi promé bisiñanan tabata Sürnamnan, mi ta kòrda nan te ainda famia No, Rima. Batipaña ta kore bai te na de Barrica de Cerro mas o menos. Sí, Batipaña ta bai, e ta grens mas o menos na e bario di Panamá. Ya, Panamá, despues bo ta haña Witteweg, Brionweg, ya. E ora nos a muda bai biba den Curaçaostraat, ku ta mene kore paralèl ku Hoogstraat di otro banda, ku ta un kaya masha bunita. Kaminda enenan, hudiunan tabata biba ku kasnan masha bunita, nan ta yama e Hoogstraat. Pero tòg keda na bati paña. Bati paña. E tradishon, e nòmber ta bin dor di echo ku hende ta bai bati paña einan na laman, laba paña. Laba paña. Mi ta kere abo, abo, abo no a pasa den e, bo no a mira esei, òf tòg? No, mi ta muchu chikitu pa kòrda esei, pero mi mama a konta mi si ta asina nan ta laba paña nan. Nan ta bati paña, por ta mi ruman muhé Marian si por kòrda. E ta mi ruman muhé mayó, bo hopi manera. E si por kòrda, pero e nòmber ta bini di e, e ta derivá for di asuntunan di laba paña, kanti awa nan bati. Di kuantu kasnan nos ta papia ora usa ku nan mester a kita kasnan pa trae Piebrug? Einan, basta hende ta pabia nan? Sí, sí, sí. Ta un dorpio ta ta. Un bario riba su mes. Ku hendenan masha bendishoná, ya, hendenan ku despues a un di nan tabata hefe di duana despues akidanan, ya, famia Rimac, ta kòrda. Su yunan tur a bira hoofdverpleegkundige di hospital. Ya, awor ke tin un otro yu tambe, mi sa precies ke ta haltu den gobierno nei, etcetera, locual lo mi ta acorda. Ker desir, hendenan masha normal, pero masha decente, bo mesa antes tur cos ta basa riba respet cu decencia, ya. Anto asina ei nos a lanta, bo sa ken tabata lanta einan? Ingeniero Herman George, awe ta casá cu e gobernadora, su excelencia señora Lucille Wout, George Wout. Si, Herman George tabata einan. Bo comprende? Ker disi. Hendenan hopi conoci. Hopi conoci. I ku ku den renombre den nos komunidat ku a kontribuí hopi na e adelanto di nos komunidat. Tòg pa mi tin un idea, na unda na unda otro banda ta kuminsá parti pa bou, so ku tin mundu nobo biba anto ya e ta kaba na e brug, e ta bai riba e seru tambe, pero parti pa bou, na unda bo por bisa ku e ta kuminsá e bario otro banda? Bon, bo sa. Eigenlijk pa ami sa inofisieel ya na laga nos bisa kaminda na Rodeweg hinanan ya pa ami na e kruispunt di e krusada nan kaminda misa Santa Familia ta einan pa ami otro banda ta kuminsá ya despues bo ta yama ku Colon bario ku nan ta yama Colon anto despues bo ta yama ku Domi Domi Abou. Ya, despues bo ta yama Mundo Nobo etcetera. Ya, pa ami e e kapital ta di otro banda ta te inanan kaminda e kruispunt, ya, kaminda Rodeweg ta kuminsá enanan, Rodeweg ta kuminsá, einan bo ta haña Misa Santa Familia, awor ki hospital nobo ta einan, tin Banco Maduro enanan, segun mi e grens ta kore enanan di. E hoofdstad otro banda, segun mi. Ok. Sí, pasobra ayanan tin otro nomber, no? Ayanan tin bo ta haya Domi. Bo comprende? Pasobra na na kaminda mi ta biba ayanan nan ta yama Seru di Otro Banda. Net mi ta bai puntra. Ainda nan ta menshoná e nomber, Seru di Otro Banda, pero nan ta bisa Domi di Otro Banda òf Mundo Nobo di Otro Banda. Pero bo tin un bai wak riba e mapa di Werbata na kadaster. Ta interesante bo sa. Bon, a lanta hopi den seru di otro banda ni. Ma na lanta na seru di otro banda. Ma bin biba e ora ei den kurason di otro banda. No, no bo ta e kurason di otro banda. Kurason di otro banda kaminda mi tabata biba. Bo sa ku den e kas ku mi ta biba ta tin tres rei no a bishit'é. Si, kaminda ta Museum di Kura Hulanda, ei den mi ta biba. Den e kas ei. Tres rei a bishita e kas ei. Rei di Hulanda, rei di Afrika i rei di shelu, Jesucristo di mes ei den. Si, Jesucristo tambe a bishita mi kas. So, ei den mi mama a kombertí. Kon el a kombertí? Kon el a kombertí? Kòrtiku. Ablief? Kòrtiku pa bo. Un soño raña. Un soño raña, den su soño el a mira ku hendenan misioneronan ta bin bishit'é i en bèrdat ora el a bin bishitá mi na banda abou anto el a mira e hendenan ta bini serka dje. El a haña soño na otro banda ei dana. Anto el a di, e hendenan ei ta hendenan ku mi a mira den mi soño, e ta konta mi. Anto el a entregá su bida na Hesus. So e tambe a pasa den hopi kos. Bo comprende? Pasobra ora bo ta nos ta nanse den un kondishon manera bo ta bisa separá for di Dios, den rebeldia ku Dios, i hende ta lanta den e bida kinanan buskando, bo pensa bida ta un lucha, bida bida ta un lucha, anto nos enemigu ya di nos alma su trabou ta era bini pa gaña, hòrta, mata i destruí. E ta nos enemigu. Ke si e no tin amigu, tin hende ta kere yuda nan, e ta buska bo pa destruí. Boso a lanta den un kas katóliko, si? Korekto. Si. Fe chikitu mi mama a bisa mi, mi yu, mi ta kòrda bon bon, nunka mas mi ta lubida e kos ei. Mi ta chikí asi, mi ta kere mi ta tin sinku aña den Curaçaostraat. E a papia ku mi, e di ku mi, mi yu, kere den Dios. Dios ta stima bo, Dios ta warda bo, unda ku bo bai e ta huntu ku bo. Nunka mas bo a lubida e kos ei. Ma ku e koi tene duru, katoliko mi ta. Den otro banda bo ta papia di religion, bo ta tin misa di Santa Famia, bo ta tin e misa di Santa Ana. Si. Kon si bo wak bek den e tempu e Ana Maria tabata katoliko, bo ta biba den otro banda? Si, den otro banda bo por bisa tur hende tabata katoliko, segun mi konsepto di mucha. Pasku tur hende ta bai misa, etcetera. Na skol tambe pastor ta bin duna katesashi, etcetera. Mi tabata bai misa di Santa Familia prome, so mi ta bai kleuterschool di Santa Familia. Anto un dia mi sa kara wak den misa dana mi mira un hòmber pará ku un spada riba kabes di un dragon ku kandela e bou. E ta fierno, mi di Hesus ei. Maya miedu, mi di, kon mi por hasi skapa for e kandela di fierno? Mi ke bai fierno. Awor yu hende por bisa mi presis kiko bo tin di hasi pa bo bai pa bo bai shelu. Un ta bisa bo, bo tin ku resa dies Ave Maria. Un otro di no, ta kredu. Un otro di no, bo ta bo tin ku bai misa tur djadumingu. Un otro di no, ta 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 nos Tata bo tin ku resa. Un otro di no, bo tin ku warda tur e dies mandamentunan. Otro di no, bo mester ta sin piká. A la largu mi sa mas. Pero dos misa ta tin den, dos misa katóliko. Dos misa. Den bario. Si. Ta tin otro iglesia e tempu ku bo lanta? No, ku mi, ku mi tabata, mi no tabata na altura di dje, ku nan por ta tabata tin, si, so tipo ya ta tin mene, ya, ami mes no tabata sa, tur, tur hende tabata katóliko, ya segun mi konsepto. Bo no intende nada otro, por ta protestant, etcetera. Pero segun mi tur hende tabata católico. Ya, no ta tin nada cu hende di, nos bisa, otro religionnan mene ta e caso awor aki. Ya. Ora cu bo a balante, ken tabata domina e comercio di otro banda? Bo ta tin hopi tienda. Si, hudiunan. Hudiu. Hudiunan cu polaconan. Ya, tabata dominá e komersio kompleto, hudiu ku polako. Bo sa, ta bon ora bo tin hudiu, ya, ta den bo komersio, pasobra hudiu ta un pueblo bendishoná di Dios. Dios a bendishoná nan, pasobra hudiu ta kuminsá ku Abraham, i Dios a bendishoná Abraham, e di en tur bo desendentenan ta ta bendishoná, pasobra Abraham ta amigu di Dios. Dikon bo no ta hudiu? Hudiu ta un religion. Awor ki mi ta hudiu. Hudiu bo ta? Sí, spiritual. Pero bo ta afiliá na otro iglesia of ta? Sí, sí, mi ta Adventista di shete dia. Pueblo remanente di Dios. Mihó religion. E mihó. Pa mi. Pa abo. Sí, pa mi tambe. Sí, Adventista di shete dia, orguyosamente. Mi ta duna mi opinion fácil den programa, pero mi por bisa bo. Ah, danki. Ku ya mi ta skondié. Ablief? Mi ta skonde ku mi ta, mi ta. Bo ta skonde? Ku mi ta simpatisá hopi ku Iglesia Adventista. No, bo hasi bon. Bo hasi bon. Pasobra si bo usa bo rasonamentu, ya, bo studia Beibel, bo ta buska Dios di bèrdat, bo ta yega einan. Bo ta. E sabat ku boso ta para riba dje si, ta un punto ku bo. E ta basha fásil. Sa, sabat. Kòrtiku. Sabat tin di haber ku kreashon. E tin di haber ku kreashon. Si bo bai a base di e kreashon, bo ta bin komprendé Sabat fásil. Dios a traha mundu den seis dia, e di shete dia el a sosegá. Den Beibel e ta para skibí sábado. Ya, si bo bai ku e kalènder hudiu, si bo ora bo ta bai atendé ku asuntu di Dios, bo tin di bai na e pueblo di Dios for e prinsipio. Puntra tur hudiu. Ya, pasobra ta nan ta e pueblo di Dios. Ta nan Dios a skohe promé komo e pueblo ku tin ku proklamá e bèrdat, proklamá e Dios bibu. Mi ta bai riba e problema di Sabat, riba e dia, mi ta bai riba e forma kon ta warda Sabat. No, e forma ku ta warda Sabat esei no ta dje importante ei. Tòg atventistanan ántes a pone hopi énfasis riba esei. Ku un polis, bo por ta polis por ehèmpel, pasobra bo ta entra riba Sabat. Wak, tin hopi hende ku a. A bira adventista, ya, pero ku nan nos no sa tur kos presis presis. Mi tampoko no sa tur kos, mi sa 99.9%. Ta hopi tòg. Pero no tur kos ainda. Bo komprende? Anto bo ta haña hopi hende tambe ku no ta asina estudioso, anto nan laga bisa. a kabi drenta den e religion, anto bo bo puntra nan kos, nan ta bisa bo e pidi mi sa ainda, pero nan ta bai duna nan opinion riba dje, anto hopi bes e ta trese konfushon. Pero sabat ta un dia pa hasi bon. Sabat ta gewoon esaki, un dia ku Dios a proklamá komo un dia di sosiegu. Ke ki bisa? E dia aki laga tur bo kosnan di para di di hasi, laga nan para pa bo selebrá ku mi. Pero Angel, si tur hende laga kos para, si bo ta si bo ta pensa lógiko, bo no ta usa koriente di. Nos ta bai pa un break, djis aki nos ta bèk den nos programa Herencia. Awe tin un herencia hopi diferente, mi ta duna bo chèns aki ratu pa kontestá e opservashon ei. Oké. Welkom bij Extra Journaal Nieuws uit Curaçao, vers van de pers. Nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Nos programa ta Herencia hopi diferente, nos ta papiando riba otro banda, historia di otro banda, henter e bida social di otro banda, pero nos ta dese tambe bay riba cosnan spiritual, Sigur. Adventista di shete dia. Cristian, yu di Dios, pertenece na e organisacion Adventista. Bo por a sigui mi esi ora cu mi a bisa bo cu si bo ta, bo kier, si bo pensa logico, un Adventista di e mester drumi den calor, e mester paga su frigidel pasobra, ya, tin hende cu no ta sosega segun bo mes a splica, pero ta trahando. Si. Bo sa. Pensa bo bon, pasobra mi a diferente pastor adventista. Si. Den un situacion fastidioso cu e pregunta aki. Mi a contesta, pensa bo bon. Si, bo a hala hopi cerca. Si. Bo sa, Jesus a bisa nan, Jesus, e fariseonan, Ya, tabata buska pa kue Hesus den trampa. Makina bo, nan Kreador, nan Dios, nan Salbador, nan ke kue den trampa. Anto, a bin un hòmber ku tabata mankaron, ya, fo'i nansementu. Ya, anto Hesus di kuné, Bo pikánan ta pordoná. Nan rabia, nan di, Ken bo ta pa pordoná piká? E di, Kua ta mas fásil, bis'é, Bo pikánan ta pordoná òf mi bis'é lanta i bo kana? E di ku e hòmber, Lanta ku e bo kama i kana. E hòmber lanta ku e su kama i el a kana. Ya? El a kura e hòmber. Mesora nan di kuné, Ba ba hasi trabou, ya, riba sabat. No ta pèrmití pa kura hende riba sabat. Anto Hesus di ku nan, Kua di bosnan, si bosnan Baka kai den un pos. Bosan ta sak'é riba Sabat? Pasobra e baka tin balor pa bosan. Ya. Bosan ta saka e baka. Bo komprendé? E di, riba Sabat ta permití pa hasi bon. Ya. Ta permití pa hasi bon riba Sabat. Ya. Ker desir, den komunidat un polis. Ya, semper tin malhechor tambe den un komunidat. Ya, si polis no traha riba sabat, ya, kriminalidat ta tuma luga, desòrdu ta tuma luga. Si un dòkter no traha riba sabat, hendenan ta muri. Bo comprende? Awor, Dios no ta un Dios di morto, ta Dios di e bibunan. Ya, Dios no ta un Dios di desòrdu, Dios ta un Dios di òrdu. Bo manera ke si riba sabat ta permití pa hasi bon. Ami no ta traha riba sabat, pero si un hende bira malu, ya, ku mi tin ku kushiná un kuminda p'e pa dun'é, òf si mi tin ku bai limpia su kas p'e, si mi tin ku laba su paña p'e e dia ei, ya, mi ta bai yud'é. Òf si su dak a kai aden, awa sero ta bai kai, mi ta bai traha drecha su dak p'e. No, kortiku Pa hasi bon. Pa nos kabes nos di sabat bai bèk na otro banda. Sí. Si un hende adventista segun bo por bira polis, e por karga arma pa protehá komunidat? Klaro! Pero antes, antes Iglesia Adventista no tabata aseptá esei. Ki men ta un echo ku ta un proseso ta tumando lugá ku kosnan ta kambia den e iglesia. Sí. Sí, mi a bisa bo ta permití pa hasi bon, bo imaginá bo niun hende ke bira polis. Anto ami, ami ta ami ta adventista, mi ta bira polis. Tin Advent Ziekenhuis tambe, nan ta traha dje sabra. Ablief? Advent Ziekenhuis ta traha dje sabra toch? Korekto. Sí. Sí, mi a bisa bo, sabat no tin di haber ku hasi òf keda sin hasi. Nos no ta salbá pa lokual nos a hasi, pa e bonnan ku nos a hasi, ni pa e malunan ku nos a keda sin hasi. Ya. Ok. Bin bèk riba riba otro banda, bo tin un nostalgia pa e otro banda di antes. Promé ku nos hasi entrevista ayera mi ta kombersa ku bo, bo ta deskribí masha bunita komo ta bo ta lanta mainta kana riba djadumingu, por ehèmpel, bai un kaminda bo ta mira hendenan ku a bebe den anochi, drumí kanta e kaminda. Tòg ta ta un ta ta algu, no por bisa ku ta kos malu, pero ta kosnan di antes, no? Sí, klaro. Ta loke nan ta charma di otro banda, e tipo di kos. Bo por yam'é asina, bo por yam'é asina ya, bo por mene e ta un refleho di welvaart. Ya, hendenan ta tene asina bon bida, nan ta bebe, bira fuma, ya, te ku nan no por kana mas yega kas, kai drumi abou. Anochi, anochi ta tin hopi aktividat den otro banda? Ora solo ba. Ora solo ba? Si, despues si. Kon, kon. Si, den e temporada ku ami ta kòrda i nan, hopi aktividat. Aña sesenta no, nos ta piano. Sesenta, setenta, ora bo tabata lantando komo. Bo, mi tabata mucha e ora ei, mi ta bai drumi trempan. Bo mende? Pero bo ta konsiente si ku kos tabata sosodé? No. Ta tin prostitushon, por ehèmpel, den e bario? Bo, bo sa. Mi no por papia muchu bon tokante di añanan sesenta, setenta, bon setenta bai ariba si, setenta bai ariba si ta tin hopi asuntunan di prostitucion ya, ta tin hopi wegi plaka ya, wegi karta, wegi di dou. Unda riba kaya of den? Riba kaya den steegjes dainanan, Den steekjes dan e tras dan tin un hopi un movement di plaka riba kaya ya dou polis ta bin ya nan ta kore bai etcetera y tambe den diferente kasnan tin wegi di karta ya tonga kasino nok etcetera etcetera anto tin tur sort di kos ta tin barnan masha hopi bar mes mei seis shete bar fe ora bo drenta na Rodeweg ya bo ta haña bar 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 ya. Anto den e bario ta bebementu tin, ya, tin e e damanan di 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 mala bida, tin hende bisa di bon bida, etcetera. Anto e kosnan einan ta peligroso, ya, pasobra ta esei ta un fenomeno ku bo no ta haña den laga nos bisa na West Pen, na Soto, na Montaña, etcetera. Kadena di bar, asina ya, kaminda tin ya muhénan di bon bida, mala bida, mala bida pues. Anto bo ta haña yen hende pará na skina di hanchi, etcetera. Hòmbernan ta bebe fuma, keda drumi riba kaya. Anto e kos ta mal ehèmpel. Ya, anto p'esei ta peligroso ora bo ta lanta bo yu, ya, esei mi kier bira e parti edukativo, pa ora bo ta lanta bo yu, tipo di aspektonan asina aki no ta kondusí na un bon edukashon di e mucha pa lokual ke ta mira i lokual ke ta tende, ya. Anto pasobra lokual ku bo ta mira, lokual bo ta tende tin influensia riba bo desaroyo. Por ehèmpel, si bo ta mira seis, shete hòmber ta lanta meinta, bo ta bai misa haña seis, shete hòmber kanti kabinda, fuma fuma, drumi e bounan, ya, e ta duna bo manera bo por kuminsá pensa ke kos ta normal. Ya, si bo ta mira laga bisa prostitushon ta tuma lugá den barnan etcetera, e ko'i por para bira pa bo komo normal. E ta otro ora bo lanta laga bisa den Jan Sofat ku no tin seis, shete, ocho bar, òf bo lanta den Goede Hoop akinan no tin bar, ya no tin ya hende fuma ta drumi kant di kaminda. P'esei ora bo ta lanta bo yu bo tin ku tene kuenta ku e aspektonan einanan. Por ehèmpel, ken ta e hendenan den otro banda ku a bira eksitoso, ku a logra? Tabata yunan ku nan tata ku nan mama tabata lo bisa kasá, ya, nan ta tene nan den kas, kuida nan den kas, ya, pa nan no sali riba kaya, ya, anto yuda nan den nan estudi, den nan, ya, estudio. Anto e muchanan a logra. Esunnan e famianan, mayoria, no bisa tur, si, ku a frakasá, a bira drop out, etcetera, ku no a logra den bida, tabata esunnan kaminda e e tata no tabata tei hopi bia, ya. Òf si e tata ta tei, e tabata, ya, alkohóliko, etcetera. Anto, lokual mi ke bisa ta ku p'esei E hendenan ku tin ta bibando aktualmente den otro banda tin ku tene kuenta ku e aspekto enanan ku nan ta bibando den un bario ya ku ta distinto for di tur otro bario na Kòrsou. Nan ta wòrdu influensiá dor di e omgeving, ya, dor di e milieu, nan ta wòrdu influensiá dor di lokual ku nan ta mira. Pasobra den otro banda, ya, ku ta un dushi lugá, pero e ta un un siudat ku ta haña prostitushon, bo ta haña alkoholismo, bo ta haña drogadikshon, bo ta haña gang, ya, bo ta haña homoseksualismo, bo ta haña tur e kos, lesbianismo, abrí. Amo ami ta biba un kaminda, prostitutanan ta biba mi dilanti nan. Bar ta pegá ku mi kas. Mi kas ta riba kabou, pegá na dje bar. Henter anochi muzik ta toka. Ya, drogadikshon, bendedónan, trafikantenan, abiertamente. Ya, violensia. Ta tuma lugar bringamentu, papiamentu di faltamentu di rèspèt, ya, ta kosnan ku ta pan di kada dia pa mi, ta meimei di nan mi ta biba. Tin tin Plaza Brion tambe ku ta un lugar masha sentriko, masha importante di Otrobanda. Si, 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 Plaza Brion, si, si. Ki bo ta kòrda di dje komo hóben ku ta lanta? Masha bunita mes, mi ta kòrda promé ku trinta i mei, promé ku trinta i mei Brionplein. Algo fantástiko, maravioso, ya. Mi ta kòrda e e e e bùsnan tabata para einanan, e bùsnan, e taksinan tambe ta para einanan, anto konvoinan tambe bo ta haña einanan Hotel Americana, anto Tauber, Tauber, mi sa ku bo konosé Tauber promé ku trinta i mei tabata mi hendenan. E doño di touber ta mi ta masha bon ku nan. Mi ta bafa e mi kas así ki kore drenta touber krusa kaya drenta touber Bo ta konosé touber mes ki Sí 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 ta mi hendenan. Ta mi hendenan de chikitu mi por sigui ku mi ke den alles is toegestaan serka mi. Ki sorto di negoshi ta ta touber ta ta? Touber tabata bende mi ta kuadra pa bende paña ke esir dresnan moderno flus kason italiano mi ta kuadra e tempo ei. Nos italiano, anto mi ta kòrda ku Tauber tabata bende tambe pañanan mane laken, deken, paña di mesa, etcetera. Pero e ta un almacén de todo, ya, tur kos bo ta haña den nan, tur kos di bon kalidat. Anto semper e lugá ta yen, semper e lugá ta yen. E lugá e tabata esun di mas grandi den Otrobanda. Anto nan aki me, kos ta duele segun pa bo? E kos di mas malu ku nan por hasi. Ya tabata kima otro banda. Osea dia mi tabata na internat. Mi a bai internat tambe serka fraternan na Soto. So mi mama di, ey, mucha ke esei abo si ta bira bandido. Nan manda mi serka fraternan. Anto mi ta tende 30 i mei ku nan ta kima e lugar. So kada dos siman mi tin maki bai kas. Anto ora mi a bin kas, mi kas ta den otro banda, mi a keda kana meimei di ruinanan. Meimei di ruina e kaya t'ei tur pakus, kimashi, nishi, heru, nan balki di heru doblá, tur pais tauber kimá, tur pakus kimá, huma ta sali ainda, esta tristu, esta mahoso. Mi di, ay, esta con e cos aki, di kico a pasa? Te awe mi por comprende cos, ma e un duele, ma e un duele na kima Tauber, kima nos pais, la esquina, na kima tur e pacusnan. Tabata algo masha lamentabel, mi por a yora. Awor ki mi ta corda mi cu awa ta yena mi wowo, pasobra e cos no mester sucede nunca. Bo comprende? Si bo tin un problema, bo tin cu resolve na otro sistema. Bo no por kima bo mes cas, kima bo mes ciudad. Bo comprende? Nan haci el bou di influencia di alcohol y kisas otro sustancianan prohibi tambe, si, cu dis despues di nan mas sera conoci cune tambe e sustancianan prohibi, si, droga, si, dis despues di 30 mei. E cos ya cu e plaza, ke decir, ora mi ta na internat ya, ya e tabata tumando lugar caba y bou mi a haña informacion cu e hendenan cu a plania 30 di mei nan, nan tabata hendenan tambe cu ta meti den e asunto di sustancianan prohibi nan, di droga etc. Anto mi a tende tambe si di bon informacion cu nan a reparti. E droga nei tambe ku alkohòl bou dje wèlguistanan i malechornan riba 30 mei ku bou di influensia di esei nan a kima nos siudat, sentro di siudat kompleto ku te awe nos no por rekuperá bèk. Bo sa kiko tabata bunito? E turistanan ku tabata bin Kòrsou ya den aña promé seis ocho, seis shete ya promé ku 30 mei ya. Ora mi tabata den otro banda e nan chikito asina aki, ya, kuantu turista, ya, nos mes ta subi riba barkunan di turista, tempu ei ta permití pa públiko por subi barku di turistanan, pasobra no ta tin kosnan ilegal, tur hende ta friendly ku otro. Anto e dia 30 di mei, despues di 30 di mei, ku nan a kima e sentro di siudat, ya, e barkunan ku tabata bini, Nta tin yon atraccion mas. Kiko ta bin haci Corsou? Corsou ta perla del Caribe. Tobernan ki tabata bende miyon mercancianan. E hudiunan tin nan connectionnan na Europa, rond mundu. Nan ta busca e miyon mercancianan. Despues di Segunda Guera Mundial, tur e e hudiunan cu a pasa den Guera Mundial a bin stablece na Corsou. Dicon? Pasobra Corsou a caba di habri Refineria Isla. Corsou ta booming. E ora nan bin nan spritzer en furman, ya nan tin mihó joyasnan, mihó oloshi, mihó prendanan. Ya tur hende rònt mundu tabata bin kumpra kos aki. I Kòrsou a haña e nòmber Perla del Caribe. Riba tòg Plaza Brion, ki aktividat ta tin nan? Ora ku bo lanta ta tin. Bon, ya mi ta kòrda. Ta tin suarenan, hende grandi bo no ta kòrda e kos ei. No, mi no ta kòrda suarei ku etsetera. Mi ta kòrda si ku aña nobo i nan nos tabata bai tende tiru. Te ainda e tradishon a keda, no? Te ainda e tradishon a keda, pero nan mi ke sa na skuif un tiki bini kanti laman e delaste bia ku mi a bai oso mi tin hopi aña sin bai tende tiru etsetera. Mi ta dumi ku e kos den mas ku e disi vuurwerk ku pone mi tin masha miedu. Bo manera so rementario mi. Entonces, pero e e tiru ya e tabata mas central riba Brionplein y nan. Anto, pero Brionplein tabata algo masha bunito mes. Pasobra bo ta haña ku e nannan, e kabayeronan ta bai wak e e damasnan ya pasa ya. Actividad den school enanan, Sint Martinus College, ta di Martinus Gesticht, ta di Oogum enanan, ta tin Hotel Americana tambe, ku yama Hotel Americana. Anto tin eindao continuamente tin actividad, e ta bruisend, bo comprende? E ta, ya, e hopi moveshon, ya, ku bus, tur hende ta bin ku e bus enan, mucha schoolnan ta bin ku e bus enan, continuamente tin moveshon, taxi, turista. Ya, hopi actividad, e tabata ya, the place to be. Ook e haf mes ke men di, a mi sa klip ta den den otro banda. Den otro banda, klip. Si. Awel, hopi di e e e e e actividad, e trahadornan di klip, ya, ami tabata subi riba dak, anto mi ta mira tur. moveshon den haf, ta tin Niagara, Isidel, etc. Nan ta para einan. Anto mi ta studia tur e moveshonnan den haf. Masha barku mes ta drenta sali kontinuamente. Brug tin ku keda abrí, ta sali kuater, sinku barku tras otro. Anto ora barku di Norwechi ta sali, Ta tin e zeemanshuis di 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 Norwechi. E ta den otro banda? Den otro banda. Kaminda Domeinbeheer ta awor aki. Anto e Norwechinan nan ta kuminsá toka. Pè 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 pè. Ora e barku Norwechi ta sali. Anto e Norwechinan ta bebe fuma na Kòrsou. Anto ora nan bebe fuma nan ta bringa ku yu Kòrsou. Masha bringamentu. Masha hopi Norwechi ta bin Kòrsou. Barku Norwechi. Ya, bo ta mira e tankernan ta drenta, e tankernan ta trese petroli, barku di turistanan mará den haf, ya, aktividat kontino, barkunan di di keme kos ei. Anto un shon ei bounan ku yama Chela, defuntu Chela, ta traha e mihó tradoi bolo di kuki, pansei, ya, di tur e kosnan dushi. Anto e ta bisa mi, Angel, bai wak. Si e barkunan di di Venezuela di venezolano a yega kaba. Bo mester punta kon mi ta hasiendo esa. Pa fruta ku kos ei si bo mester bai punda bai kumpra. Si. Pero tòg den otro banda nan den ta tin un marshe. Si. Aba lanta haye ainda den operashon. Ablief? Ora ba lanta ta den operashon ainda. Si si. Kopo laga nan tabata bende mas tantu piská tempu mi ta kòrda. Ta den e marshe den otro banda y tambe bo ta haña yerba pa cumpra y tambe bo ta haña bo frutanan ya y tambe mas ariba nan ta bende carni ya den e marshe di e parti ariba nan ta bende carni e carniceria carniceria y bou nan nan ta bende mene pisca ta bende hoki nan ta bende pisca ta haña pisca cu a mas bango tambe mi ta acorda di hopi anto tambe bo ta haña cu. Hier en daar nan ta bende yerbanan tambe, bo ta haña yerba, yerbiole, selder, kiko, etcetera. I tambe bo ta haña algu di fruta, ya, banana, tomati, promenton, selder, etcetera. Bo ta haña siboyo, pero no na gran eskala manera tabata na Punda, pero bo ta haña si den e marshenan. Ta un bon, bon marshe. Si. Bo ta bon, bo ta tin e brug ei tambe ku ta habri sera ei, bo tin e pontonnan. Si. Tambe ta tambe ta trese rekuerdo e ferrynan si. E ferrynan ta bai punda bai otro banda. Tambe ta trese rekuerdo si bo. Si. Ta otro ofresnan ku tin ora aki? E ferrynan? Si, si, nan a modernisá hopi, ya, nan a drecha infrastruktura, ya. E barkunan tabata un tiki mas defisiente tambe, ya. Danki Dios a bin e botonan nobo einan, no. Tin biaha e botonan ta saka masha hopi huma antes. Anto despues a bin un mehoransa di esei den un adelanto. Anto nan a bin ku e botonan nobo ku nan tin te awor aki. Un mehoransa. E brug tambe nan a dreché tambe ta nobo. Antes bo. Auto ta pasa. Riba brug. Riba brug, sí. Tambe ta un. Tambe m'a mak mee. Prome ku seis, shete, seis, ocho ku nan a traha e brug, nan ta pasa riba. Nan ta pasa riba. Ta warda bon bon kon un dia defuntu Papa Godet a pasa den su auto a kabi gana e elekshon. Ta den su auto. Ta kòrda mi a bin mene un opstopping einan. Wanneer a keda para basta largu den fila einan. Tur hende bai para rònt di dje, Godet, papa! Kiko? Masha gusta den den e pueblo. E a kabi gana e elekshon. Anto asina no, des e barkunan, e outonan tabata pasa, despues nan di no, nan tin ku preservá e brùg. Ya cu hende cargament di auto, ya e por daña e e brug no. Y pa locual ta mi ruman muhe, mi ruman muhe tambe a bira un laga nos bisa un hende masha gusta, masha fama den otro banda. E tabata e prome, un dje prome pelukeranan fe den e tempo enanan, fe na aña, ya e tin sesenta aña como pelukera, el a cuminsa. Den na seri otro banda den Curaçaostraat ya anto era bira hopi famoso tur hende tabata bini mi ta acorda un anochi bispo di pascu ya cuater shen hende nos ta parti carchi den e clientenan cuater shen hende bezi. Hasi kabei. Te meinta, Pasku meinta, ainda abie ta hasi kabei. Sí. E hopi forsa traha riba su pianan. El a traha hopi duru. El a spaar bon, ya, kumpra su tereno kinanan na Goede Hoop. Keda spaar semper yudando su famianan. Ya, el a yuda mi hopi den mi bida. Mi ta gradisí Dios p'e. Semper e ta un sosten pa mi. Aki mi para banda di bo no. Sí, Mariancho. Bi. Ta Mariancho, pero e ta mas, e ta un tiki mas grandi ku. No, e ta nos ruman muhé mayó. Sí, tur hende konosé. Sí, mi ta, mi ta gradisí el, di un danki mi ruman. Sí, ku semper bo tabata un sosten pa nos, semper bo a yuda mi. Foi chikitu, mi ta serka bo, foi ku mi diesshete aña, mi a keda serka mi ruman, mi ruman a yuda mi ku masha hopi kos den tempu malu i tempu bon. Semper ta ku mi, ya, el a yuda mi masha hopi mes. Mi ta gradisí Dios, ta p'esei nos a tene ese bon dikon bo ta seka bo ruman? Ya, ruman bo ta keda ruman pa semper, ruman ta algu sumamente spesial. Anto mi ruman aki nan, ya, bo sa, man lanta siña e kos aki ku ruman t'ei pa yuda otro, ruman t'ei pa yuda otro, anto esei mi ruman, mi a mir'é den mi ruman, el a yuda mi semper. Ya, meneer nan ta bisa kuenti antes Chichi, e Chichi, e ruman mayó, etcetera. Semper mi por i konta ku mi ruman, semper mi sa ku mi ruman ta para mi tras, kiko ku pasa mi sa ku mi por bin bèk serka dje. Bon, artíkulo, nos ora ta yegando Sí. Dibertishon. Sine, ta tin sine den otro banda, ta tin. Oh, ta tin sine West End. West End den otro banda, na Marchena tambe ta tin uno ku yama Rex, pero ya den otro banda mes, West End. Esei tabata e teater. Ta tin e teater. No ta tin mas einan. No ta tin mas. West End ta e lugá, ya. Anto ta tin e famoso Midnight Show. Ta tin asuntu ku hende Coming Soon. Einan nan a wak Django. Santana ke. Santana, Django Santana. Sí, e pelicula Franco Nero nei. Sí, Joe Palance. Sí, Jack Palance. Jack Palance, sí. Sí. Once Upon a Time in the West. The Good, the Bad and the Ugly. The Good, Trinity. Trinity. Trinity is still my name. No, but but agora coisa bom. Nos ta di mesun generashon, no? No, a ver si. Nos no por faya. Nos por faya, tin mas ki faya ainda. No por faya. Of bo tin un stadion tambe, stadion di Rif. Stadion di Rif. Tambe ta konsiderá komo otro banda, tòg? Klaro, bo sa tin un kos di masha lamentabel tambe ku a tuma lugá. Tin stadion di Rif, pero pegá kuné bo ta kòrda ta tin KSC, terenonan masha grandi mes. Ya, kaminda awor ki nan a traha SVB, nan a traha tambe ACU. I awor ki nan ta traha un hotel. Ya, nan no a tene kuenta ku e e habitantenan di e bario di Otrobanda. Nan a kohe tur nan terenonan di deporte i nan a hasi nan tur komersial. Nos ta biba den un mundu materialista, ya. Anto, lamentabelmente pasobra un di e, laga nos bisa, faktornan ku por yuda Mucha keda fo'i kriminalidat, un bon desaroyo, ku e por gana hasta su pan di kada dia, manera bo ta mira e deportistanan di Kòrsou ku ta destakando riba nivel mundial aktualmente, ya den deporte, bo ta haña Didi Girigorio, Kenley Jansen, Andruw Jones, etcetera, ya, bo ta haña tur e peloteronan a destaká den deporte ku awe nan mes ta yuda Kòrsou bèk, ya. Nan ta ehèmpelnan pa hubentut, role models nan, anto ta den deporte. Anto kon bo por kita e tereno di deporte for di e pueblo? Ta tin wak di polis tambe den otro banda? Si, ta tin wak di polis. Bo ta kòrda e polis ta markante ainda di e bario? Bon, bo sa ta un bon pregunta. Bon, di otro, bon, mi ta kòrda e defuntu polis. Sí, e tabata biba den nos hanchi di kas, ta Virginia, anto e ta tata di e direkteur, onderdirekteur di Banko Maduro, no, Banko Caribe, señor Percy Virgini, Percy Virginia, ya, anto ta mi amigu, e ta sinta huntu ku mi den klas, ya, nos ta bai skol huntu, su tata ta polis, mi ta kòrda esei, mi ta kòrda tambe famia Evers. Evers tambe den Hoogstraat pegá ku nos e nan tambe nan tata ta reshèshi. Esei nan mi ta kòrda. Su yu a konta mi, su yu a muri aña pasá ku ta Norman Evers na Boneiru, anto E ku tambe ta polis, anto Sí. ta konta di su Su di papa. Di su papa ku ta polis den Sí. otro banda. Sí. Nos ora yega, Angel, No pero bisa mi dje liei. Dje liei. Pero nos tin un sita pa otro bia ku Marian tambe, no? E bia ke si, mi ta kere e ta aseptá. La mira kon fásil e programa bai. Nos a sinta kombersá, laga e konta kuantu Miss Kòrsou, kandidatanan pa Miss Kòrsou el a el a peña, prepará Sí. aki den su kapsalon. Kapsalon, Di ki sigur. si punta lai nos a kai no Marian? Den otro banda. Den otro banda. Ei nan a kuminsá. Oh, sí. Sí. Nos ta, nos Sí. ta, nos ta, nos ta keda den kontakto ku otro i ora bo ta Boneiru, bo ta Kuminsá pone ku bo. Imelda Today. Ah, Imelda bin ku Anne-Marie Braffeit. Asina e. Asina la sigui bai. Sigui, sigui bai. Ato ultimo mi ta ta ku Sheida Wever. Tambe ku nos a bai Santo Domingo. Ah, bai asi. Saka kara di Kòrsou, representá, representá Bo ta Kòrsou. hasi hòmber tambe na kabei òf no? Komo no? Si ta e mester drecha mi kabei. Ami tambe por hasi. Komo no? Por pone krese bèk? Welkom, si. Por pone krese bèk? Tratamentu. Danki Angel. Si, no, danki na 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 abo. Mi kier tambe gradisí Gerda today kende a prepará e entrevista kinan masha hopi mes. Si. Gerda pasa pa tras no. Si. Mira tur hende ku a kontribuí tambe. Si, a kontribuí. Danki na dje pa nos a sinta E akinan. tin rais boneriano tambe no. Si. Si. Tin su rais na Boneiru tambe. Si, korekto. Si, si, tur ora ta papia di Boneiru. Ai, si. Si. Komo muchu mi ta bai hopi Boneiru. Ok. E ta kantante tambe. Si no, ta hopi kos asina. Tin su sita kuné tambe otro bia. Si. Nos hasi un programa grandi ora ei. Si. Sigur, sigur. Pero kiko ta di e edat? No, ta nada. Nos ta nos ta kere hasi otro programa ku yama Aki Kòrsou, Aki Boneiru. Nos ta kere hasi. No wòri. Ok, ku mucho Mi ta gusto. pone bo bira bieu direct pa bo bini den programa. Danki. Ata e caballero ki ta asina yong. Mi edad. Si no? Abo kompania ta pone mi keda yong. Bon, danki pa bo sotur den e programa. Si, masha masha danki, tabata un placer. Si, nos a kombersá ameno. Kòrda bo a primintí mi pa e asuntunan spiritual. Sigur, sigur. Ora nos bin Boneiru. Si. Tabata tur den nos programa awe. Nos a kombersá ku Angel Barsi tokante espesialmente otro banda. Si.